بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Woɓɓe lanndi, wo sonnaajo himo jomba, himo wondi e moodi makko. Oo ɗoo sonnaajo o ƴetti reedu, o jibini. Kono ko o jibini kon, ko boobo jibinaaɗo e nder lebbi 6 e balɗe. E maanaa sonnaajo on ko jibiniri ko lebbi 6 e balɗe. E maanaa sonnaajo on ko sowi boobo on ko e nder lebbi 6 e balɗe o jibini. Boobo on ari ko o laatiiɗo, himo selli ken, himo timmi tis, hay huunde mankaa e makko. Yimɓe ɓen feccii pecce ɗiɗi. Woodi wi'uɓe boobo on ko boobo moodi makko. Woodi wi'uɓe o woye wonaa boobo moodi makko, ko boobo makko kanko. E maanaa haray ko nokku goo o ittiri reedu ndun. Ko honɗun woni jaabawol ngol? Haray hiɗen jaaboo ɗoo ko Samahatu Sheikh Abdul Aziz ibn Abdillahi bin Baz rahimahullahu ta'ala woni ko ɓe jaabii kon e fii ngal lanndal. Ko waɗi non, enen en eggay, wonaa en sincooɓe. Haray si tawii wonii boobo on jibineede makko, taw ko lebbi 6 e ko fawi, woni ko o jibiniraa, haray ko o boobo gorko on, haray ko o boobo moodi makko. Ko ɗun ɗon woni ko tabiti kon. Sabuna, sowagol sonnaajo on ko ɓuri e fanɗude kon ko lebbi 6. Ko ɗun ɓuri fanɗude. Ko ɗun woni ka Qur'aan. Alla jooma wi'i, "وحمله وفصاله 30 شهرا." Teegagol sonnaajo on e entugol boobo on fow ko hawrata ko lebbi 30. Jooni non, boobo on ko muynintee ko duuɓi 2 timmuɗi 2. Ɗun hawra lebbi 24. Sabu hitaande nden ko lebbi 12. Lebbi 12 laabi ɗiɗi ko lebbi 24. Heddoo lebbi jelu? Heddoo lebbi 6. Ko waɗi non, Alla no wi'i nokku goo, "وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير." Gilande ma ka boobo on muyninaa ɗon haa ka o entetee ɗon, ko duuɓi 2. Nokku goo o wi'i, "والوالدات يرضعن أولادهن حولين," o wi'i, "كاملين," duuɓi 2 timmuɗi 2. On duuɓi 2 timmuɗi 2 ko lebbi 24. Jooni non haray boobo on ko lebbi jelu woni ko teegaa? Ko lebbi 6. Ko waɗi non Alla wi'i e oya aaya, "وحمله وفصاله 30 شهرا." Gila ka o teegaa heɓi ka o enteede ko lebbi 30. Jooni non, ko honɗun anndinta en ko embere jelu boobo on muyni? Ko ka o wi'i to, "والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين," duuɓi 2 timmuɗi 2. Jooni non duuɓi 2 on ko lebbi 24. Tawti kadi o wowliino ɗun e aayawal goo, "وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير." Ɗun holli wondema Haray ko lebbi 24 woni ko boobo on muyni. Ɗun ɗon holli wondema si ɗin 24 ittaama e 30 on, haray ko lebbi 6 heddii. Jooni non, si boobo on jibinaama ɓaawo lebbi 6, maa ka lebbi 6 timmi, haray ko boobo on ɗon gorko ƴettuɗo sonnaajo on. Ammaa non, si tawii woni ko gaanin ɗun woni ko boobo on jibinaa, haray ɗon wonaa boobo makko. Kono lanndiiɓe ɓen wi'i ko lebbi 6 e balɗe. Ɗun holli wondema hari ɓe hawriino e mbalndi adii lebbi 6 ɗin fuɗɗaade konteede. Ɓaawo jibingol mo ngol ko ɓaawo lebbi 6 e balɗe. Jaka yo ɗe balɗe fawɗe ɗaa, hari ɓe hawriino e majje e mbalndi. E jaka boobo on ko teegaa ko embere lebbi 6 ɗin, balɗe fawɗe ɗen ɗaa, ko ɗe ɓe wondunoo e mun ɗon. Ɗun ɗon holli wondema haray ko boobo makko. Jooni non, si tawii hawrii tun, boobo on ko senngo ley lebbi 6 jibinaa, ɗon on haray no haanaa taskiteede. Kono si ko gila lebbi 6 haa fawi balɗe wano ɓe wi'iri non, haray ko boobo makko kanko on gorko jeyɗo sonnaajo on. Ko ɗun ɗon woni ko raɓɓiɗi kon. Haray non miɗo ɓeydita ɗon kadi fahin ka wasiyagol. Haray gorko on hino haani wattande yila e wi'ugol boobo wonaa boobo makko. Ko waɗi non, si moodibbo on wi'ii, "Naa boobo an nii," ko adii kon, o dennataa mo. So o dennii mo, haray o qirrike ko boobo makko. Si o wi'iino naa boobo makko, o yiltike o dennii mo, o qirrike ko boobo makko, haray o heɓii nambara kanko gorko on. Ko fii haray himo haanaa piyeede loyru 80, sabu ko o fefindii kon e dow ɓeyngu makko, o wi'i ɓeyngu makko jeenii, tawi ɓeyngu makko jeenaali. Si tawii tun wonii o wi'ii naa ɓiɗɗo makko, feeɲii naa ɓiɗɗo makko, haray o alaa problème. O dennataa mo non, ɓaa naa kanko jeyi. O ƴettataa yettoore makko kadi, ko waɗi naa kanko jeyi. Kaka deyol makko kanko boobo on o hootirta. Kono si o wi'ii naa ɓiɗɗo makko, feeɲoyii tawii ko ɓiɗɗo makko, haray himo haani bambude loyru 80 ka sariya Lislaam, ko wi'etee haddul qadfi. Ko goɗɗo piyetee, tooɲuɗo goɗɗo, wi'i o jeenii, tawi o jeenaali. Ɗun ɗon ko nambaraaji jokkayɗi mo ɗin. No jeyaa e mu'un ko jokkata mo, immorde e bone, ko tawde o ƴettantaake seedee poomaa. Mi maanaa si arii ka seedee noddetee fii yo seedito fii huunde, kanko o noddetaake e seedee poomaa, ko non Alla wi'iri. Alla wi'i, "Wala taqbalu lahum shahadatan," o wi'i, "abadan." Ta on jaɓan ɓe seedee poomaa, ɓen ɗon ƴettetaake seeditagol aduna. Haray yo on tigi taskito moƴƴa, si o wi'a wonaa ɓiɗɗo makko, yo yahu haa henana mo, haa laaɓana mo, haa feeɲana mo, wondema naa ɓiɗɗo makko, si o refusa on tigi. Waɗi non si o refusii mo tawoyii ko ɓiɗɗo makko, haray o heɓii problème. So o refusii mo kadi, o yiltitoyike, o wi'itoyi ko ɓiɗɗo makko, haray o naatii e ɗii kambaaji ɗoo kadi. Donc haray on tigi yo haqqil moƴƴa e ɗun ɗon. Haray fii lebbi ɗin, lebbi 6, Boobo on si o jibinaama himo laati, himo wuuri selli, ko ɓiɗɗo makko. Hay si tawii no reendu yanu lebbi 6, haray ko ɓiɗɗo makko. Hay si o jibinaama o wulli tun o maayi, haray ko ɓiɗɗo makko. Hay si o jibinaama tawi ko o mayɗo, si ko lebbi 6 ko fawi, ko ɓiɗɗo makko. Si tawi woni o jibinaama himo laati, himo wuuri, o kontini ngurndan makko, ko ɓiɗɗo makko. Kono si o jibinaama gaanin ɗun, hay si o wullii, ko hasii kon ngurndan juutantaa mo, o maayay, sinaa hara ndun reedu ɗon ko nokku goo ndu iwri. Si tawii non ko reedu ɗon, o jibinaama gaanin lebbi 5, amin, gaanin lebbi 6, o wuurataa. Ko immaa o ara ko o mayɗo, maa o wulla, tawa ko o wuurɗo wona seeɗa o maaya, kono o tabitataa e ngurndan. Si o jibinaama gaanin lebbi 6. Si o jibinaama gaanin lebbi 6 ka kontoore, o waawii wuurude, o kontini, haray ndun reedu ɗon wonaa ɗun ndu jeyaa, ndu arda e muuɗun. Si tawii tun o jombaama, o arii ka moodi makko, wonii lebbi 5 e seeɗa, o jibini. On boobo ɗon, si ko moodi makko on ɗon jombuɗo mo woni ko jeyi mo, on boobo wuurataa. Si o wuuri, o kontinii few, o wuuri, o laatike. E nder lebbi 5 e seeɗa, haray ndun reedu ɗon ko ardaandu e muuɗun. Haray naa ɗon ndu heɓi. Ammaa non, si o heɓii lebbi 6, haray himo waawi wonde reedu ɗon ka o ƴettaa ɗon, boobo on kay no waawi wuurude, o laatoo few, hara problème fus waɗaali mo. هذا والله أعلى وأعلم.